Yebo. Wena. Kophi mntanami? Yebo, fikani mama. Inkomo zakhona zihle wena. Angikhuza inkomo lapha emasimini, ziyahlupha okubi la. Ziyahlupha. Yebo. Kodwa lona luqinile uthango lwakho mntanami. Ah, zingayenzani? Ah, zingalwenzani? Yebo. Zibhoda Hayi, hlalani khonapho kokuqhawu. mama. Mina hlathi qotshotsho amadolo. Hayi Hayi, hayi. hlalani khonapho yebo. Mina amadolo ayaba hlathi qotsho masinya. Awu bantu. Hayi ah. Lezi mota lilazo kule ndawo. Hayi Ah, zikhona. umngani wami lo ungwenya lo. Ungwenya. Ah, usitshela shu. Kodwa umuntu wakhona ulunya. Ulolunya. Hayi hayi. Uh. Sedlule kabili khonapha kangikhulumisi. Kachayi le uda. Watshiye ngithele ngothuli la. Ah. Lapha ekhezi lapha. Wo. Uyangibona ukuthi ngisuke etown. Ingafa kaceli lutho kuwe. Anti sizake sibone. Hey. Yikho phela emelele khona sizake sibone, ngamfela usitshela ukuthi kuzenza. Ye, uqinisile. Linjani kodwa ke mahlalela? Siyaphila, linjani mama? Hayi siyaphila. Salibonani mama? Yebo mntanami. Linjani? Hayi khonokho baba. Ilanga. Hayi ngiyazitshisela. Ha, thina lihle licobose. Uyawusubona ngathi Hayi, uNkulunkulu selisondeze eduze. Kakhulu Ah, kakhulu sokutshisa lokhu. ye. Kodwa selilimile. Ah, sidwebile mntanami. Alright. Kudwetshwadwetshiwe. Hayi kuhle. Ah, sizathini? Ye. Hayi sengibuyile phela uzothengisa udadewethu. Ngudadewethu lo ozothengisa umuzi engimthengileyo la ekhaya. Njengoba uthe uyathengisa umuzi. Ngizomtshengisa umuzi. Ye. Umuzi lo. Umuzi. Ye, kanti wathi wena uthengisa umuzi vele ukuze. Ngathi ngithengisa ucingo lomuzi. Wathi Ngathi ngithengisa wathi ucingo. uthengisa ucingo lomuzi. Hayi azange sizwanane khona phana mama. Hayi bathi Hayi asizwanananga. Juthi lina la kuthatha ngathi mina ngithengisa ucingo lomuzi. Ucingo lo muzi. Hayi asizwananga mama. Ngangithengisa ucingo lomuzi ngase wathi Hayi mama lingafuni ukuthi hayi even Mina sengithabe kangaka ngithi sengisiya kudibhara Ah, nje kanti- kuphela umuzi shuwa siyadibhara. Kathi la kumisa njani lo mahlaleni? Mama lizathi sikumisa uthe kimi watsho kimi wathi kimi ngithengisa ucingo lomuzi. Ucingo lomuzi mama lilathi lipha lizange Ucingo lomuzi. Yi, yani ngakhuluma Ucingo kubi. lomuzi ngolunjani ngoba ucingo luyafana lolwamasimbi lolomuzi into eyi-one. Ngakho So wena ungazathi ucingo lomuzi wamele uthi ngithengisa ucingo. Olomuzi Ucingo ngolunjani? lolu anti ucingo Ucingo lolesi. lolukho emasimini. Luphi? Lolo ucingo. Ngifuna ukufaka ifensi lapha. Ngakhuluma kuhle mama ngathi ngithengisa ucingo lomuzi. Ucingo lomuzi ngolunjani? Ah, lo so- Awulazi phambili ucingo lomuzi. Ngangathi- Ucingo lolu emasimini kuyafanana. Ah, mama, Manini bantu abami ngike ngibuze kancane. Uthengisa lolu mntanami olubhodele lapha. Ngatsho njalo kumama. Yilo oluthengisayo. Yi, Wena ususalunga. Ngiyafaka ifensi abantwana kulo mntana omza wami laphana uthi ufuna ukufaka ifensi, ufuna ukufuya inkukhu. Oh. Ngase ngimtshela umama ukuthi ngithengisa ucingo lomuzi. Lo muzi. Aso hayi khona lo muzi, azange ngithengise umuzi. Ngingathengisa umuzi ngiyahlala ngapi mama? Lani limdala linje Hayi mina ngithi kumbonisa uthole ezindaweni ofuna ukuyahlala khona mntanami mina sengithabe kangaka. Mina ngiwakhona apha mama. Hayi. Hayi ningayenzi. Kanti linjani? Kanti mahlelo unjani? Lonke linjani kanti vele? Hayi Khathi wena umuzi, i-price yakhona naleyani yocingo. Manini mama ngikhulume, i-price yocingo lalana ingaba i-price yomuzi. Umuzi ibe imali yakho. Hawu lami ngithe umvalela mntwana ngezwa ngiqhuqa vele kodwa ngasengithabela ukuthi sengisiyahlala bhara. Hayi hayi. La kusobhuku singahamba khona apha, usobhuku lapha eduze. Siyebuza ukuthi ngingathengisa umuzi, hayi lingenzi njalo. Ngisekusele mina ngisela phela enye imali mina ngingazwanga phela ukuthi ukhuluma Hayi, ngani. nxa Uthe yena ucingo, wathe ngithengisa ucingo lomuzi. Hayi, Ngoba hayi, icingo mina ngazi kufana la kunacingo othiwa lomuzi, ucingo Hayi, mama. lwamasimu lo lokuzilele ngadi Kuyafana. into eyi-one. Hayi, Yena mama. kwakumele akhulume kuhle achasise kuhle. Mntana kamama shuwa. Hayi. Kathi ubaba lunjani kanti? Hayi, Ngakwazi. akula ukuthi ubaba lo njani, azange lithengise Hayi, umuzi, hayi, hayi hayi, ngakhuluma kuhle. Ngicela ningangikhaleli inyembezi. Ngawa. Lokho wabona Hayi, vele umuntu hayi, ongubaba ohlala ensumbela uma ohlala yedwa emzini ongaka so uvele kathi right nje wona baba. Mama mina lama problems ami ungakhuluma usumbela uma ubona labana ngakukhalela izinyembezi. Mina umfazi wami wabaleka la. Ubevele lichapha abantu bayamazi. Benhlezi mina kuhle lapha umfazi ngimenzela konke. Ubuchapha kuyini Wasethathwa khona? wathathwa ngutsheketshe emuva la. Yibo ubuchapha obutshoyo? Ye waya. Wena wawungamthathanga utsheketsha la yanto Ah. wayethatha njengoba la wawuthethe. Anti ngiyalitshela into eyenza. Anti wawumthethe la utsheketsha wamthatha. Lingangishingeli Hawu mntanami, yibo ubuchapha khonokho. Umuntu ngimenzela konke kuyini ayekuswela khona umfazi wami. Wayeswelani? Kanti imali yami. Singaba kwazi kuwe. Anti kwaziwa nguwe la. Mama ngicela ukuthi Ah, hayi, hayi, hayi. nxa ukuthi kuyahlupha ngicela ukuthi likhulume abuye athathe imali yakhe. Sikhulume usuhle siphe kathesi sihambe kawani. Ah. Lethe imali mahlalela. Wena akukhulume lo mahlalela wakho. Kanti mina bengakwazi. Thatha imali siphume Ngicabanga ukuthi mntwana. umuzi ongaka ngakuthengisela umuzi ongaka mina. Cela imali.